Mustafa Kemal Atatürk sadece bir lider değil, bir milletin yeniden doğuşuydu. 1881'de Selanik'te doğdu. Osmanlı'nın küllerinden modern Türkiye'yi kurdu. 1923'te Cumhuriyeti ilan etti ve harf devrimini yaptı ve kadınlara seçme hakkı verdi. Ona Atatürk, yani Türklerin atası unvanı verildi. Bazıları onu bir kahraman ve bazıları ile sert bir reformcu olarak görüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Atatürk bir kurtarıcı mıydı yoksa tartışmalı bir lider mi?